Henang patas suyang kali telugu。太鲁阁主语有声圣经。今天要读的经文是马太福音第8章第5节到第13节。耶稣治好罗马军官的仆人。Patas matay, 3:4 sebagan pah, 5 kanay, bitak 3 kanay. Pagkamalun ka, kauli taulang melata. Matamay kapinaw ka, Yesu sa itao. Miyah belah nani, maysa tatayaw hayan ka, taulang kingan kabukoy melata. Taulang, kauli mo o ga manalo. Ini gelagelu hay ini ga halitun kenalahan matake sapah msa. Lemngaw hayan ka Yesu. Saun mo pagkamalo sunna. Semiyup lemngaw hayan ka taulang kinga kabukoy melata. Taulang, ini ku penagalengu yahansu matamay ka sapah mo. Ana wana kali do pagkamalo ka kauli muda. Yasa, yaku o, ni ku keluaun puso biyah. Trauma mo uli o, ni kanduli ka melata ni, usa, sun mo ka kingan o musa. Iyah, sun mo ka kingan o miyah. Kapahay ka ni, sun mo ka kauli mo o, kamapahda msa. Mbahang ka Yesu do, misiklui balay ni, lengagan naga semenegun hian. Balay bi lengagay maku. Aji mo entan ana seka sejak isalay ka sauni senahian. Lengagay maku. Empah nekalan hidaw ni liakan hidaw ka habalong sejak ni. Empesupo apolahan ni Isak ni Yakubu. Telung mkan ukan. Makalas menik geluan balaw hiya. Kia ka kia ni laki-laki na geluan balaw o. Kada menega-eman gaing. Empatengeduk lemingis ni empategit gupun hiya msa. Kia ni Yesu o lengagan naka taulang kinga kebukoy melata. Usa kesaw senahian su sunna. Kia do, pagkalu sa ita, wada pagkamadlun ka kauli nada.